Kardop Nilimonjerong Pipi Piniberta Arjuponi. Hamren constituency along Arsong Arong Mandali Congress Jodo Yatra Kibipo West Karbi Anglong District Congress Committee pen kapathik ponsi West Karbi Anglong MSC constituency sirkep angkang Mandali Congress Jodo Yatra amai lakha sirkep Hamren constituency angkang Arsong Arong along mesen pen pachun ponlu Kibangji Surihinira Incorapli MP Kilik along BJP party upon Ongdung Abot Pen Kipar MG Akimang Pen Sibang Somai Piduponlu Mai along Hamren Mondal Congress Committee Amay Puake Hai Probin Rong Hang Pensi Mai Chari Ponsi Hamren MCC General Secretary Ake Hai Longki Ing Hipen Mai Alamthi Jaiponlu Mai along APCC Senior Spokesperson Lapen Barim Karbi Anglong Autonomous Council CEM Joyram Ingleng Pen Lam Theke Jai Ahut Article 244 Eta Barim Prime Minister Karlitang Indira Gandhi Congress Sorkar Ahut Si Tok Tekanglu Laso Alam Jepa Plen Ji Aphansi Kedam Tangkili Ahut Tame Congress Asongja Po Rahul Gandhi Pen Lam The Chechak Ponlu Bangso a video non puta Kado Kabe Arideng Along Rahul Gandhi Kaningje a video Dolang Pusi Lam The Ningje Pon Mai along BJP party pen Don Kripli Aratatum Congress along Chepa Ogdunlu. Maelong Aluhi Sarpo Aman Pen APCC Senior Spokesperson Lapen Barim Karbi Anglong Autonomous Council CEM Joyram Ingleng Lapen Aluhi Aman Pen West Karbi Anglong District Congress Committee Mepu Sing Teron Dun Mepu Longwell Phangcho Joy Sing Tokbi Karbi Anglong District Congress Committee General Secretary Hon Sing Inghi General Secretary Sotro Sing Teron Ward Commissioner Lalit Sing Tokbi West Karbi Anglong District Congress Committee Secretary Prodip Ronghang Sar Sing Teron District Mohila Congress Mepi Kareng Phangchopi General Secretary Sanam Timungpi Rongkhang Block Congress Committee Mepu Ajit Dera Atum Chetongdun Vothat lang Sopen Hemari Bongrum Karbi Anglong News Karbi rong asar amai pen rong asar ahem hong parla ihum lapen ringwell isi nang piponang jipu Karbi Anglong Autonomous Council CEM aphan suri hinirap krenar kep aningkan kacuning rimate memorandum ateng pen pini an singhason constituency lapen rong khang constituency along penang an rong asar ahem kekempon pen kang pupon aputhak pini Karbi rong asar amai mai pu dharmo teron lapen arisang ho atum pen troksike brahini Karbi Anglong de katalon pon arni along pen kachuru padupon an parta Karbi rong asar amai rong asar suriki thomra pharup phora troksike brapho arong asar atum an aphan sitami KP pachitang edji aphansi chuniri pontu Item kini dak rong asar ahin pen atum pani ta kini ram thela pelo itum Karbi rong asar amai dastanet ra kedam tang 2018 alikan Karbi arong asar tomhan Hong Phala Lapen Kya Ring isi pinangin kya Kra Matang Teka Birang Saramai Kitchen Conference Josin Duloy Long Kitchen Ampan Memorandum Pino Lapen Kya Awa Ki Mate Kontesi Tina Tuma Apans MSC Iem Tumanta Kitchen Memorandum Sab Saja Damdo Awa Tinten Sona Taksi Singhason Konvensi Pen Rongkhang Konvensi along bangke rong asar tumpan panong si ring lapen ke Hong Phala kim pilo lapen nimithang stame singhason long lang parpan tron along lapen ke jona ronghang ahem stame ni nimithang humrisi damong ke damong lo lapen ke rongkhang along borom tron ahem stame humriam si alang le ahem stame Hong Phala kim pilo asi sona taksi long in korap tok penang bong ke long ke long ke long korap hini long hini wala Hong Phala kenti aselang tumpan umosin tu sok ke hai aphan ta choro re te e choro pat ke lo lapen ke MP pransing be alang stame alang le umosin matang ke ni thang along bong choro yaman ta ki kimpi labang ke ni sen tum rong sa ka rong sa amai ben chuni palo Lapan sang taksi siam diram kami la kacitang te tumang kami konten tim khawatir kami Hong Phala bikin pi apansi ini siam tumang ta jenis pun lapan itu Karbi rong asar mes kami itu kehang kami men di kacitang lah buni tewa pista lah itu Karbi rong asar mai pen jenis itu pen long ni nang tim tim dan itu si
churu makan ke ning ke pon besi ni ke pin perang ke mai lo hoi pen pachini pon la pen ke do ke kai dang long ara apen rong asar tum ha ini tu mo si anu tin ka long ji ke si ning ke pen la pen pachini ro tang de la nang le tum 2018 an ingkan ke pi amemor na malong teng bulote arong tin agang bora man sa hong pharla pinangi apa se na pingre silang le tum la kra long la gang bora mane rong asar bank on back do la rong on back do ni kun census kan bang ke 3575 do non ke kim pi tang mate tang bang ke singa son long kum ke bak so silobon ben rong khang longอยู่เวลานี่จะทำลองเตะสาวเวลามาเตะแต่ว่าพิสตาเมล่า26เป็นบางเตะนอนเป็นที่นี่เป็นหินี่เวลาคนเดียวหินี่เวลากินบัดที่อันเตะกินแค่ล่างกินนี่กินแค่เทลงเลย non nang le tum ake mang teng ke chun ke 10% ba wala 10% มาได้เอาไปเป็นนะ0 ke non รู้จักตัวว่า 1% ได้นะดังนั้นหมกได้มาอันนี้ที่น่ะemisi teman iya mat teman siam teman ta la non pini dak pini ponของพาราเป็นของพาราpini pon ini kai dang long de ani betul so kang kupon so ten si mo rang kristano tipi kan si juni pon Manipur government atum pen aron re pen katiki popi arong kepanahok pon Official pen theman arni Manipur Chief Minister N Biren Singh kaning JKB keche atum lapen drugs ke jor atum antarta Myanmar nationalist atum bangso popi katiki lapen ingnam ke paru along kachirap do pusi tangdakpon Official pen kethan atengki Champhung Hills Range under Ukrul District Tora pu along Manipur Rifle lapen Forest Department atum chelangsi panini herbicide aduwai popi arong plikebraisi hectares adang kathi ponlo pusi berta pangdakpon bangso join operation along hum plikebra popi katiki ahem mekai ponlo lapen corporate infrastructure ason pipeline connection pen chenglo herbicide pesticide aduwai hei hui phalang no ponlo pusi paklang pon Chief Minister pen pherangke angno lamthe ke paklang pon ke bangso war on drugs aphan RDPG lapen bangso ka phere meme a drugs power veti ke ingtonte pusi paklang ponlu Government official pen ke pangdak bangso drugs ke cho aphai ke bat along state arlo lag engkoran mer kep muluk angbong pen lag isi an bang drugs ke cho ari sodo Manipur pen Myanmar border kilometer pharo plibak fence ki hing hedu lasso along pen si arondre pen drugs beha ke claim atum ke bang pusi birta pachini pon News Desk Report, Karbi Anglong News. Pinini Paikre Troxiar ni Karbi Anglong Kachilong Arani Pupen Longhit Pathua Klam along Karbi Anglong de Ketalon Pon. Pinpur me Karlitang Ru Samson Singh ingti Sar Singh Teron lapen Ari Sang Hotum Keja pen Karbi Atom ta Amina Alongri do nang pu ajok alang litum kachepaduk pen ajok Phaikunini Phaikre Troxi Arni Pharo Krister Kebra Phokebrai Aningkan Maker Hills District Longlu Aphitu Preachik Loni Phaikrepli Pharo Krister Kebra Troxi Kebra Trok Aningkan Karbi Anglong District pusi amen Irponlu Lapen Suri Hinira Crate Rock Aningkan Abang Puthot West Karbi Anglong District Chelong Pontulu Pini Bangso Ketalon Pon along Karbi Anglong Autonomous Council Authority Penchenglok Kethe Kidingatum Chetongdun Karbi Anglong Autonomous Council Siyam Dr. Tuliram Ronghang Pen Pherangke Angnu Lam Theke Jaipon ke Bangso Karbi Anglong de Ningkan Trok Sike Prapho Kechok Ahut Diputar Langso Alongsi Talon Ponpo Karbi Anglong District Chelong Lulapen Mo Mos Hinian Chetoklu Bontap Indian Constitution along Article 244A Long letik ke hang ington nangni lapen methang akhe angbong ke charvo kachi jong ajutang ki ington nangji puta si yam pen lam thi tangdak pon down. Karbi Anglong ke siap ultimo arani nyokin ke Karbi Anglong ke. Itu Bharat Sandhin long le kopen ke hang. एकदम Karbi दरबार बेन पतिर पिपनला सोर के ना तुम चीनी जी Karbi दरबार अमाई थी सारसिंग तेरन लांकुं हाबे कनचुन बा सैमसन सिंह इंती राइडांग इंती सोय बे तुम लाए तुम बेन चेलांगसी Karbi तुम ता एमेथांग एलामी की दो Karbi तुम ता एमेथांग पेंजेंग सुंपट पेंचेंगलok एमेथांग इलुन तो मोदु चलासी
itumta Karbi tumhanta isi district na pinangji ho British ahora din kan sikah ele tum independent long le kopen ke hang bang bom si 1951 ani ningkan 1951 ani ningkan 17 November achiklo bangile tumhan district na la siala so district long det pen Karbi Anglong di Katalona Vipin lang tuning ke nili cenglo je Karbi Anglong di talon pon bom lo Council Foundation de bang adolo sta Karbi Anglong district ke lo laso Katalon nang Vipin asi tuning pen nili ceng pon lo 71 years of this nili Katalon ceng asi tuning pen ceng pon lo laso ke Nagaland chief minister kon se hang lo nang dudan nang lo manpeng Luisar Popet lapen ke second lange pining lo dak long ni long si bipon lo unity victory and prosperity la hini pacheton pensik Karbi Anglong de tam second Karbi Anglong de bang talon man ke dak long ni matwak tam Pitinam